Nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa video-ona. Da·alde vlog video ong·jawa, na·songna kandike aganatchengna gita namnike, na·simang sakanti request ka·a, nang·ni biani video-koba upload ka·atbo, vlog dake mesokatbo inenbani agana. Anga ka·sinsin joton ka·enga, da·sipringni bako na·song je video-ko nikachim uan short dake anga tariataha. Da·ona bate nambate full video-kode na·song ru·ut kal·e nanggen anga uko tarina gitade aro edit ka·narang nangkuenga, mainanoba shoot ka·anirango anga an·tang name dake shoot ka·na man·ja, na·songba uienga. Anga camera hire rim·na gita chanchiachim, camera hire rim·na gita kante ka·e niengon, komigipan 13,000 nanggenchim ong·ode, bani tangkako anga on·gen, YouTube-oniko anga jantide man·jaenga. Iani gimino name dake anga video-ko shoot ka·na gita man·ja. Manide na·songan ma·sian dakple kangalbegipa nokdangni bi·sasa angade. Uni gimin camera hire rim·na gita man·ja. Indiba je gitanangka anga vlog dake shoot ka·na man·achim uako na·songna anga kan·dike manide chu·gimikan ong·aigen, full video-an ong·aigen, na·song niksona gita man·gen. Da·ode nibo, ian biarango an·ching Kristian ong·e, Kristianni bewalo bia ka·ede an·chingara matchotataha. Ian gimik songon dake ong·gen ine anga chanchia. Angni biaoba ia niken ong·gen. Ja·mano mikkangchi nang·ni biaoba niken ong·gen. Maina an·chingde Kristian ong·e mingnara kamchiba an·chingde dakmesogipa ong·na nanga. Haita mondolini dilgiparangba, songni nokni dilgiparangba agane on·enggenma, on·jaenggenma, iakode anga uina gita man·ja. Uni gimin na·simangni decision, na·simang aganate nibo, na·simangni songnokrangora ian dakgipa obostarang ong·ama ong·ja. Ong·genchim ong·ode, ong·a inenbani na·song comment-o aganatbo, indiba chingni songo da·o mangmangde, indake mangmangde dakjanode, uade namjok, angade namnikbejok, uade mondolini dilgiparang name dake songna nokna, songsul noksulni chadamberangna agane on·a inenbani anga ma·sigenokmo. Mainanoba ia nike ong·enga nibo, na·songna aganatgen, bia ka·a salode bia ka·e minara Isolni niamo chu·sokataha uamangkode nangrimatmanaha. Attamode ian Hindi gitrangkoba wataigen. Abi jabi dakgipa sera bera dakgipa gitrangko watgen. Man·genchim ong·ode indaka somaiode an·chingni Garo gitrangba dakple bang·a. Baksanaba gospel gitrangko watna man·ode nambata angade. Uandakgiparangkosa namnika an·tangba. Haida na·songara ong·nikaiama, na·songara ande ong·nikja, an·tangde Hindi gitrangko watode angade bilonge namnikja, suk ong·ja angade. Angade chanchiman·pila. Mondolini dilgiparangan agane on·jama, saksaba uigipa ma·sigipan dongjama? Na·songni songrangora nike bia baru dal·e ka·ao attamrango Hindi gitrangko watama watja, ba gipin gitrangko watama watja, sera bera dakgipa gitrangko comment section-o na·song aganate nibo. Anga an·tangni biaon iako ban cha·e mingnara bilongen suk ong·ja ripengrang aro namnikja. Aro ian an·chingni ripengrangde biade ka·jok salode Isolni niamo pangchaken bia ka·aha, attamode chu·ringgipa bang·gen, ringe cha·e re·bagen. Ian bia ka·ani mai orto nike dakenchim ong·ode angade namnikja. Iarangba namja, an·chingni A·chik jato ian dakgipa bewarang donga. Iarangko namatna man·genchim ong·ode nambatgen, angade ku·mongrimanikosa na·songna aganatenga. Ia video da·alni topic-ode. Maina iarangko galna man·jaode chasongnaba namjawa an·chingni A·chik jate. Iarangko namatchengna gita nanggen, ringa cha·anirangko komiatna gita nanggen. Ringbo cha·bo beben, indaka somairango agre dugaple ringe mingnara ong·siataniko dakna gita nangja. Indake ong·siatanirangko angade an·tangde namnikja. Mainanoba da·si agangimin gita an·chingde ian gospel gitrangko watode mandeba dongaba dongjawa nang·ni biao. Katgrutokaigen. Maina da·ororoni chasongde ian kusi ong·ani an·senganikosa am·aia. Iani bidingosa anga da·alo na·songna aganatna gita namnikpajok. Iani gimin angade suk ong·ja ripengrang, na·songba haita suk ong·jawa ine chanchigen, na·songni bia ka·anirangon dake gitrangko wate nibichang Hindi gitrangko suk ong·genma? Angade suk ong·ja, namnik chong·motja angade. Mainanoba chonike aganengade ong·ja, indiba angade namnik chong·motja, uni gimin mikkangchi nike watjaode angade namnikbata, mondolini dilgiparang, songni nokni leader-rang, songko nokko re·dilenggiparang agane mesokpaode nama. Aro ian bia ka·enganao churangko kuaina nanggenchim ong·ode angade bilongen suk ong·ja nigerang dakgenchim ong·ode. Da·o salsana angni atchiram songode nokchakenggiparangde churangkode kuaija, uni gimin churangko kuaianikode daksangnabe. Iade namja, an·chingni A·chik jato ian dakgiparang dongode namtektekja, angade namnikja. Chu kuaianigipakode an·tangba namnikja aro ringaba ringja, ringgipakoba namnikja. Ian ringgiparangko anga inatengade ong·jane. Indiba nike dakna nangja, maina biani somaiode an·ching namen rongtalen gimikko dakna man·ode nambata. Kamchiba, cholon bewalchiba, an·ching dakmesogipa ong·na nangaro. Unosa nama, unosa bia ka·anio chu·sokgipa ong·gen aro name bia ka·aniko an·ching mesokna gita man·gen. Indiba bia ka·anio nokchakenggipa, nokgiparang churangko on·pilesa kam ka·atenchim ong·ode, mai gamchatani ong·aha. Beben, iarangko an·ching niatgenchim ong·ode. Ian dakgiparangba donga. Unigimin ian dakgiparangko dakjaode namnikbegen. Unigimin angni ka·sara ma·gipa pagipa, mama ada, ma·de ma·jong, jongno sakantikon anga ku·mong rimaniko on·atenga, jemangan ia video-ko nisoengachim. Indakgipa na·songni songo donggenchim ong·ode hai, namatpana, an·chingni bewalrangko, ia namgija bewalrangko galpana ine anga ia da·alni video-o janabatpana gita namnikbejok. Angni agananirang maiba gualani donggenchim ong·ode na·song kema ka·bo, maina angade ong·ako nikesa, ong·chongmotgipakosa angade aganna gita namnikpaia, badia ong·ja, uakode angade aganna gitaba sikja. Aro ong·gija mandeko todrana gitaba sikja angade. Badia ong·chongmota, uakode angade agane on·na gitaba sikaia. Na·simangba agane on·aibo angni agananirang ong·jagenchim ong·ode, maiba mistake ong·anirangko nikgenchim ong·ode, uako namdapatna gita na·a anga joton ka·na gita nanggen. Angade joton ka·ronga pangnan an·tangni mistake-rangko, an·tangni gualanirangko. Iakosan agane inbari anga da·alni ia video-ko dontongna gita namniken. Nisoenggipa sakantikon mitelbejok, ge·gipin video grongtainajok sakantinan. Bye.